Muhammad. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iyako tudakko, iyako mugettengngi nappase'mu bacai Allah, iyako mupassu'i bacai Muhammad. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala maddibola, Nabitta massu. Kenro-kenro ko lao ina lempureng mujokkanna. Iya mumalempu mo, de mutadde. Yang kedua, ali ri ataunna nasaba itu agama, palaiyoloi agamae murusu, imonripi waramparanna. Usman kaya. Ente. Jaji urus agama dulu. Agama aja mupatuju, sempajammu, maccomo tu waramparangnge. Tapi Umar imonrinna, iya tu Umar barani. Tau segga. Jaji sanre ko kawaraniangengnge aja musoro. Iyako meloko berhasil, alempuko, patujui agamae, naccio waramparangnge, warani patu tauwe berhasil. Tradisi sibawa agama itu tidak bertentangan. Tapi ada tradisi yang bertentangan dengan agama. Tapi agama tidak menghilangkan tradisi. Iyaro agamae naakui tradisinna masyarakat'e. Cuma engkami tradisi yang harus diluruskan. Ada tradisi yang harus dibuang. Dan ada tradisi yang mesti ditundukkan oleh agama. Jadi bukan tradisi yang mengatur agama, tapi agama yang harus mengatur. Patokanna tradisie, ada'e, okkui agamae. Jaji tannia agamae mengambil patokan pada tradisi. Tapi iyaro agamae kadang dia lebih terakhir datang dibanding budaya, tradisi. Apa iyaro tradisi okkui masyarakat'e mu, kadang kala agama itu terlambat datang karena baru disampaikan oleh ulama. Sehingga kadangkala tidak bisa dipisahkan mana agama, mana tradisi. Ini penting. Makanya panitia ini berat. Karena ingin kita mengambil dulu langkah mammaulu, peringatan maulid, si peringatan maulud. Tiga cocok. Mammaulu atau mammaulid? Hah? Maulid. Kalau maulud? Hah? Maulid. Maulid berarti waktu kelahiran, wettunna. Tapi kalau peringatan maulud berarti peringatan terhadap Rasulullah yang lahir di bumi. Jadi, iyako maulud Nabi berarti taunna. Iyako maulid Nabi berarti wettunna jaji. Kega taperingati? Kalau peringatan maulid berarti hari Senin 12 Rabiul Awal. Ada juga sembilan. Kalau peringatan maulud yang diperingati karena nabinya didatangkan oleh Allah. Kega na cocok? Orang yang puasa pada hari Senin itu peringatan maulid. Karena dia memperingati waktu lahirnya Nabi, hari Senin. Makanya Nabitta naperingati waktu ajajiangenna dengan puasa sebagai tanda kesyukuran. Iyaro idi tammaulukeng toi aleta dengan puasa pada hari kelahiran. Esso aga tajaji? Iyako Salasa tajaji, esso Salasa tappuasa. Iyako Araba tajaji, esso Araba tappuasa. Iyako Sattu tajaji, esso Sattu tappuasa. Nasaba Nabitta itanai, magi tappuasangngi esso Sining? Makkedai Nabitta, nasaba saya lahir hari Senin. Ini hukum. Tapi makkeda, wah, salah na dia, Ustaz. Tuli Sining apa mi wappuasa? De na salah. Iyako mappuasaki esso Sining, berarti itu sunnah kelahiran Nabi. Iyako tappuasangngi esso jajiangetta, berarti itu puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Hah? Paham ya? Saya pelan-pelan ini. Saya ceramah 1 jam karena saya harus kembali ke Makassar, baru lanjut ke Papua. Jadi, saya ini belum pulang, sudah hampir 10 hari. Dari Riau, Pekanbaru, di kampungnya Ustaz Abdul Somad, kemudian masuk ke Batam, kemudian dari Batam baru ke Makassar, Makassar baru ke sini, dari sini lagi kembali ke Makassar, baru ke Papua. Nanti dari Papua baru kembali ke Sidrap, baru ke Pinrang, punya Pak Haji. Dari situ baru ke Bontang. Jadi begini, iya Nabitta, ini apa dia? Iyaro Nabitta ternyata iyako sukkuru'i mappuasai. Puasa Asyura, 10 Muharram, magai, nasaba Nabi Musa diselamatkan. Jaji sukkuru'i Nabitta napuasangi. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta mappuasai. Iyo pui di ko sukurangi manreki. Ada? Tapi de' nasalah, Bu, ah. Saya tidak mengatakan salah. Nanti saya pertemukan di mana letaknya. Iyaro idi umma'na Nabitta tuli meloki magampang. Na meloki manyameng. Tuli iyaro. Isappai magampangnge, isappai manyamengnge. Iyaro ko mappuasai, wae marejjing, Ustaz. Iya ko manre, wae manyameng. Nah, makanya maga pahalana puasae. Iya ko mappuasaki appala to, ibadah. Iya ko mappanreki, ibadah to. Kegana ibadah magampang, ah, manre bawanna. Ah, iyanatu ampai ko engka tau syukurang mappanrei. Tapi barakka'na mappanrewe, 40 essona okko wattanna tauwe ko pura panre. 40 hari nappa cappu laleng wattanna. Salama massempajang iyatu tau pura ipanre, toli nillau doangengngi malaikat rahmat. Nillau doangeng lengngi. Supaya iya masewi atuo-tuongengnge. Makanya tau sukkuru'e mappanrei. Nabitta, Pak, de' metto dakwahnya itu sederhana. De' nasussai tauwe. Iya ko engka gaga napigau sahaba'na, na de' nasedding nasicocoki Nabitta, de' nakkeda Nabitta salah iyatu, de'. Tau iman na salah baca, aja takkedai salah bacamu. De' nasa sempajammu, tamo ranaka. Pasti makkedani mang iko napale. Runtu tau matoa majjenne sala-salangngi, de' namarica sikkuna. Magetta bammi makkoe, nappa napakkoe. Akkedai, de' nakkeda salah iyatu nene', de', aga pe napodangi. Napodangi kada, he, engka silessurekku e, Hasan dan Husain to, engka silessurekku e. Melo i mewaka pertandingan majjenne. Idi na mancaji dewan hakim. Padahal iyo na sala-salangnge jenne'na. Kada idi na nilai kega kaminang makanja matu. Asal cocok ni, Bo. Ajenne no. Wah, majjenne Hasan napakanjaki, kanjaki napassukku-sukku. Naitani ero tomatoae nasa, "Oh, makkiro pe cocok e." Sisenna pura majjenne, nasa, "Oh, iko si, majjenne ina pada-pada." Sisenna gilingngi makkeda, "Kegana juara?" Tappa makkeda ero tomatoae, "Salai bateku iya majjenne, Nak." Tappa nissenni salana. Jadi, begitu caranya meluruskan sesuatu yang keliru. Dan begitulah orang tua kita dulu. Makkuaniro tau panritae gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Engka ga nengka taruntu'i makkeda tama ranaka tae itu najama? Tidak. Kalimat yang keluar dari bibirnya ulama itu bahwa ini ada barakka'na ko makie, ya ko meko pabbarakka jama-jamammu pakkoye. Iyaro sellengnge tania bawa melo sipa. Tapi meloi lettu okko pangkaukengnge. Tania bawang namo iyaro engkai yanre melo paselleng. Iyana riaseng membumikan. Dara'e, galungnge, bolae, ina meloi hai paselleng. Jaji tania yasengnge membumikan, tania iyatu ba makkeda idi selleng massahadani selesai persoalan, de. Tania, sipa'e melo ipaselleng. Namu iyaro anre-anre metu ipaselleng. Ya, apalagi na makkokkoe, hati-hatiki hammelli agaga, iyana de gaga label halal, ai, lebbi mui kita hindari. Ya, iyaro tapassikolangi ana'ta ro jolo, ko laowi supermarket e, nyameng-nyameng mo barua pa de to ga Alfamart na Indomaret na. Taparesuro memeng ni ana'ta paressai, iyana de gaga label halalna, tapagguru memeng ni. Iyaro jo muparessa nakko meko melli karokko, na de gaga label halalna, aja. Ajarkan itu. Kemudian, titani gare, tau matoatta riolo, membumikan Islam, makkibbuai bola aju, anak kaddenna de nagenna bali, ganjil, iyatu akkapejja. Iya ko de na 11, 13 atau asera. Magi na ganjil? Membumikan Islam. Iyaro Puang Allah Ta'ala ganjil, napoji anu ganjil. Aga senna iyaro pattahappapengnge tu nebba. Ganjil to tu. Asera, 11, 13. Pangata, timpa lajana. Tellu susu to tu menre. Magi na tellu susu, ganjil. Yang kedua aga maknana? Islam, iman, ihsan. Oke. Beppae. Aga senna beppae? Nalengi aseng barongko. Idi tomi atu makkeda barongko. Bahasa Arabna iyatu barokah. Apang. Tisseng apangnge to? Tennia apang tapi afwan. Al-afu, penghapusan dosa. Suwella, sholawat. Makkedai sholawat, makkedaki di suwella. Makkedai baroka, makkedaki di barongko. Degere. Katiri salah. Hah? Itu katiri tania bicara Ogi. Itu dari kasiri orang Arab. Appona Nabitta, pole Yaman, dari Hadramaut, dari Lembah Sial. Itu yang pamnya terbagi sembilan suku. Nasaba iya patamai sellengnge ku Indonesia tahun 1600 sampai 1700, itu gelombang kedua, Pam Al-Katiri. Makanya dia pakai namanya Al-Katiri. Itu Katiri salah, makkedaki di Katiri salah. Itu Al-Katiri Solah. Al-Katiri min din. Itu kira. Paso. Siasengnge paso to? Itu dari kata fasolli li rabbika wanhar. Makanya maccaca lagi ase pada kuba masigi. Itu. Yopi di anre bawang. Iyatu werre'e dua bicara ogina. Ciddi berre, ciddi werre. Iyako melo'i mamporengngi ko mappabbottingngi makkedai berre. Tapi iyako melo'i nasui makkedai werre. Kenapa beda? Werre dari kata wara, berre dari kata birrul walidain. Makanya ko napoleiwi anak-anak, anak mantu, namporengngi berre, mammagi-magi, na dia birrul walidain. Mattumali lokko tau duae pajajianna. Itu bahasa Arab. Ini tradisi. Makanya dia luruskan. Namo beppana aseng agama to. Magai, Nabitta makkoa, bangkunna dia beri nama. Engka kata ku yaseng Sulfikar. Hah? Iyatu Sulfikar, tania aseng tau, aseng bangku. Iya, Sulfikar itu kan nama pedang. Iya. Jadi kan begitu. Tapi itu nama persis dengan nama manusia. Magai, nasaba iyaro bandae itu adalah makhluk, dan makhluk itu berzikir. Maka dia menyatukan dirinya dengan makhluk. Iyanatu yaseng menyatu dengan alam. Ipaselleng maneng. Iyanatu ampai tomatoa riolo, napasisambung maneng tu. Idi tomi atu anak monri de dipake. Istilahnya, engka maneng asenna tu. Makanya saya sampaikan, makkeda iyako meloki membumikan Islam, tennia sahada bawang, namu iyaro kehidupangnge. Iyanatu ampai lokako mammaulu'i tauwe, patetto batang utti, nasaba degaga batang utti majjekko. Kan begitu. Lempu sifatna Nabitta iyatu. Jaji nappai nita lokana, tappa makkeda memenni de nawedding makalasi ta. Namo matasa bua lokana bali dare'na de to nalai. Pa tappa ningerrangi ko mita batang loka lempu. Yo pona monri tappa natebbang. Naseng daripada nanre panni, lebbi iya minna jai. Jadi kan. Namo tu melo jokka napakkada maneng to. Batena pakkadai, maga batena mappagguru tomatoa riolo. Yako melo ko lo sompa na ba, iya mupake. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Kenapa gitu? Naseng baca-baca, tania baca pakeang. Isemmesengnge pakeang, melo ipake, dena melo ibaca. Kenro-kenro kollo ina lempura mujokkanna. Iya mu malempu mo, de mutabbe. Yang kedua, Ali ri ataunna nasaba itu agama, palaiyoloi agamae murusu, imonripi waramparanna. Usman kaya. Ente. Jaji urus agama dulu. Agama aja mupatuju, sempajammu, maccomo tu waramparangnge. Tapi Umar imonrinna, iya tu Umar barani, tau segga. Jaji sanre kokko waraniangengnge aja musoro. Iya ko melo ko berhasil, alempu ko, patujui agamae, naccio waramparangnge, warani patu tauwe berhasil. Yo pidi ibaca iyaro, Abu Bakar tettong dolo kumono. Nappa makalasi mabbalu, pajaiwi. Degere. Ini falsafah yang mestinya dipakai, Pak. Magi na iyaro napake, made nakkeda alempuko agamamu jolo, supaya napalattoi asenna sahaba'na Nabitta. Namo tu biasa makkampara mi tomatoa jolo makanja to, makkeda de nawedding macculei kaluku nana, ceddi kaluku, magai, pallasangi indo'na. Apa iya ko laui pulu ceddi kaluku, marakko balinna iya tu. Iya ko napulung iyaro ceddina kalukue maddenna, nateppai kaluku rakko matu. Iya ko ipodai kada pallasangi indo'mu mitau. Manasui aja mutette oringnge. Magi kanang kau melo manre na degaga. Memang apa iya riolo orittana. Ko mapellai mutette saji pue dua, coba ni gare oring Malaysia mutette dana melo reppa. Kan begitu. Itu engka maneng. Makkenyarangi engka ngulua to? Nasakampangekko, de nakampangeng. Iya ko engka ngulua malampe irekko napolo tabberra kau-kaunna, ma de nacoco ijai, itempele pa nappa jaji. Tapi ko pada kada kampangekko tappa paja. Itu caranya menegur. Engkana istilah napake pamali. Tapi iyatu pamali, ada yang sandar ke hadis, ada yang sandar ke ilmu hikmah. Magi nengka, Pak? Pemmali sanre okko daung pintu. 40 hari. Itu di kitab Imam Sanubi. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu jangan coba-coba sandar di daun pintu. Nakunrui dalle, 40 essona. Nah, iko engka tau sanre okko daung pintu nakenna ilasa, marejji burai. Itu karena rihil ahmar, angin merah. Iyatu ampai tomatoatta jolo makkeda, "Ko mubukkai pintu aja mutettong okko yolona, onri benrekko, aja nakennako angin pammulang." Nasaba lasa iyatu. Itu namanya rihil ahmar. Iyatu nakenna testaro. Onronna dua, di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang okko WC, jarang salama. Itu ada semua, tapi engka mupa doangenna. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Tabaca iyaro ko meki matinro supaya de nakennaki. Tapalani. Nah? Depa. Allahumma inni a'udzubika. E Puang, millau allinrungengnga lokko ridi minar rihil ahmari, polokko angin cella'e, wad damil aswadi, polokko dara bolongnge, wad da'il akbari, polokko lasa loppoe. Penyakit yang dibawa itu stroke, kemudian kanker, dan juga mimisan, yaitu massu e daro pinga. Nah, itu. Itulah saya itu rihla ahmar. Iyatu ampa yatteangngi matinro imonrinna sarae lettu issa, nasaba okko itu namaderri nakenna tau. Sibawa imonrinna subuh. Nah, dena la ulangi, Bu, sabaraki ko de tapala. Kemudian, saya kembali sedikit sebelum saya masuk lebih jauh ke maulid. Iyaro tau matoae riolo, lettu makkokkoe, masyarakat pinggir gunung sibawa masyarakat pinggir laut pasti banyak mengamalkan itu. Aga, massokko patanrupa. Mega mopa koe? Hah? Engka mopa. Magi nappatanrupa? Nanti saya luruskan. Magi aga warnana? Cella, ridi, pute, bolong. Cella simbol api, kuning simbol angin, air simbolnya itu putih, tanah simbolnya hitam. Patanrupa. No? Mana dega kudara? Padahal engka langi. No? Nah, makanya api, angin, wae, tanah, eppa warnana. Iyaro tauwe unsur ancajingenna eppa to. Pole okkui tanae, pole okkui wae, pole okkui apie, pole okkui angingnge. Siruntu'ni matu okkoe. Eto? Sipa'na apie tettong. Sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda pekko carana? Itani gare. Eppa okko watakkalewe, eppa warnana iyaronna, sipa'na iyaro iya mato. Iyako tettongngi makkedai alipu, iyako roko'i makkedai ha, tettongonna api, alipu simbolna. Iyako roko'i ha, simbolna hurupu ha, angin. Iyako suju'i, itu simbolnya huruf mim. Mim. Suju'i huruf mim, kemudian duduk huruf dal. Simbolna. Jadi, iyako tettongngi makkedai a, ha, mim, dal. Okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Muhammad. Caranya orang tua dulu itu mengajarkan agama. Jadi makkeda iya matotu sempajang, naka sempajangnge makkoro, tettong, roko, suju, tudang. Okina Ahmad. Angingnge tettong, roko, tettong apie, angin, suju, tudang. Ahmad mato. Iyanatu nakkeda iya mato Ahmad, iya mato sempajang, iya mato watakkale. Saya bahas sedikit. Kepala, ulue, hurufu mim. Aroe, hurufu ha. Pinggul e, huruf mim. Ajewe, hurufu dal. Tulisanna Muhammad. Itu ilmunya orang tua dulu itu. Pala lima e gare, atau pala lima ta to? Nomoro arua, nomoro siddi. Nomoro arua, nomoro siddi. Itu gare pala lima ta. Itu angka Arab, itu Arab e, nomor angka Arab, yako cukui makko arua, yako mangolo yase pitu. Oke. Delapan satu. Ini delapan satu. Siddi seppulo arua, siwali arua pulona siddi. Iyako seppulo arua itambai arua pulona siddi, asera pulona asera. Itulah Asmaul Husna. Iya. Pala limatta gare. Tai-tai. Alipu, lameng, lameng madua, hurufu ha. Makkedai okina Allahu. Genne 100. Jadi, ite teke, ke. Iyatu ampai makkeda, iyako katabbere, ko aja muparapai jarimmu, bukka-bukkai. Nasaba itu lapas Allahu, iyanatu yakka. Engkana tu naparapa-rapa indo limanna sibawa pajjello'na, hurufu ha. Itu? Itu. Bisa. Makkedami peringatan Maulid. Yasengnge peringatan, mapparingngerangngi lokko ajajiangenna Nabitta, mapparingngerangngi lokko Nabitta. Makanya makkedaki peringatan Maulud atau peringatan Maulid Nabi. Mega apa tu naseng bid'ah. Mega tu paharang itu. Jadi tasakkamai essoe, napatuju maneng te, mega tau pasalai. Tapi makkeda iyaro maulid bid'ah. Jaji iyaro bid'ah e tau pusa. Iyaro tau pusa e tama ranaka. Iya cedde bawang kesimpulan, maponco'mi pahaku, Pak. Dena malampe, makkeda ma bawang. Iya ku iyaro tau mammaulu e, mammeraja e, mabbarasanji e, pelaku bid'ah, berarti tau nacecce Puang Allah Ta'ala. Na iya ko naceccei Puang Allah Ta'ala, de na mungkin nakka mancaji walli. Itai gare gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mammaulu lah. Gurutta Kali Belawa mammaulu. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng mammaulu. Nawalli maneng ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu waliullah. Walli. Teddeng okko kiburu e. Gurutta Kiai Haji Fatahuddin langsung memberitahu saya, "Nak, iyatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli tu, tania to sembarang." Nasaba iya pasurui, pas upalenna uku kalabongnge tadde toni wujuna. Lau bukka pa walunna de gaga isa'na. Karena dia yang memasukkan ke dalam lahat. Karena memang wasiatna gurutta. De na mungkin walli narekko naceccei Puang Allah Ta'ala. Na tau-tau mammaulu. Maponcomi pahakku ya, Pak. Makkeda iya ko salai gurutta ero waccurie, tau nacecce Puang Allah Ta'ala, de na mungkin nakka Puang Allah Ta'ala mancaji walli. Narekko tau nacecce, napojimi nakkai mancaji walli. Na iyaro najamai gurutta, iyaniro nassabari napoji ko Puang Allah Ta'ala. Berarti ko mammaului, anu napoji Puang Allah Ta'ala itu, aja natapake dalele. Pak, iya ko dalele toli mappangewangi. Iya manaro tala kehidupan sehari-hari. Makkeda na deji gaga, iya nasibaha desa na masurangi te bata, patama bataloko ko masigie. De meto gaga, tapi bali toni gare. Engka toga aya sibaha desa matteangi te patama bataloko ko masigie. De to tu gaga. Pokok memi mappangewa tu, Pak, dega purana. Makanya lihat keadaannya ulama yang bermaulid, yang baca barasanji, iya mabbaca doang itai. Makkeda, "Dewa anre ya anre ko purai baca." Iya ko pura ko palenna anre mubaca, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Aja na muanre ya, Pak, purani tu mubaca. Nabaca mato iyaro, maponco'mi. Yo puidi, ibacangi Fatihah, ibacangi Qul Huwallahu, ibacangi Qul A'udzu Birabbil Falaq, ibacangi Qul A'udzu Birabbin Nas, ibacangi Alif Lam Mim supaya mabbarakkai tamo ko wettangnge. Namo auto makkeda bami, "Bismillahirrahmanirrahim," nappa yanre selesai toni. Namo lalo ko yallupai mepi mattigerro to makkeda, "Wah, wallupai ma bismillah onna." Akkadani, "Bismillahirrahmanirrahim minal awwali wal akhiri," selesai. Iya ko de tissangi makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim," mappamulai pammulanna na lettu capa'na Puang. Iya, pakko baniro. Oke. Nasaba engka yaseng doa umum, engka doa khusus. Meki tama masigi e, doa khusus. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Massuki pole masigi, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tapi napala mana kata iyaro? Dena iya manenna tauwe mapalai, makkeda jajan pe ga ubaca sas. Apa dewa palai? De, bismillah bawano. Bismillahirrahmanirrahim. Massuko, alhamdulillah rabbil alamin. Meko mabbaju-aju, bismillah ko. Muludung bajumu, alhamdulillah. Meki manre, bismillah. Massoki, alhamdulillah. Meki matinro, bismillah. Motoki, alhamdulillah. Iya manaro. Apa bismillah matu iya tu bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nasaba bismillah matu pamulanna. Alhamdulillah matu iya tu koto moto nasaba pamulanna alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Sukku niyaro. Namo makkeda bami, bismillah. Matinro, moto, alhamdulillah. Iya bannaro, iya ku iyaro de to tapalai, mate bawani. Kan makkomiro. Jadi agama itu tidak susah. Idi mi sussai aleta. Dengar. Gitu. Kemudian, magi na Nabitta yang maulukeng. Na maka muji tu ga pemimpin jaji sebelumna Nabitta. Di mana gaga yang maulukeng. Imunrina Nabitta ega pa tau mapparenta jaji, engka Iskandar Zulkarnain, maka ega imunrina Nabitta. Magi de niammaulukeng? 25 nabi dan rasul napancaji Puang Allah Ta'ala yang disebut di dalam Al-Quran. Katu 25 nabi dan rasul. Napittei tau panrita kega nabi kaminang cedde salanna na mega decenna. Nasappai, nasappai, napassui lima tau. Iyanatu yaseng ulul azmi. Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Musa. Jaji iyanaro ripassalar, iyana riaseng ulul azmi. Iyana limaewe laisappasi. Nabi Ibrahim tongengngi maega decenna, tapi maega to salanna. Nabi Musa makkoto, sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala, tapi maega to kesalahanna. Engka dua nabi cedde ladde kesalahanna, bahkan dipastikan, hampir dipastikan degaga. Tapi decenna makaega, pa engka manamo decenna tu nabi. Niga? Nabi Isa siba Nabi Muhammad. Iyami dua yang maulukeng. Nabi Isa Natal, Nabi Muhammad Maulid. Iya idi sellengnge tammaulukanni Nabitta. Apa iya ko Nabi Isa engka mopa kekuranganna, dega bainena. Dega bainena Nabi Isa. Jaji iya ko makkedai akhlak kepada istri, manessa de nappunnai Nabi Isa pada anak baine. Iyo poko Nabitta, ha, aseraha bainena. Nah, itu, tau ko, engka ga tau berru ko, aseraha bainena. Itu gaga. Gaga? Ai, engka kamma tau makkeda, dua bainena napaleppa-leppa, tellu bainena napaleppa-leppa, depa nacciori Nabitta tu jumalana nia tu menacciori. De to je tu nattiang, jamae lebbi ciddi baine. De to. Iyami ko tuli masussai ko lebbi ciddi-ciddi bawang. Apa iya tu baine de metto nami paddua tu. Makkunrai mi tu melo ipaddua. Iya ko baine de namelo. Ha? Cocok ga? Iya. Iya ko baine de namelo ipammarui tu. Makkunrai mi tu melo ipammarui. Tanai ni gare baineta. Ko baineta melo ga ipammarui. Pasti de namelo. Tapi iya ko engka makkunrai makkeda melo ko mancaji istri kedua, nasa meloka. Jadi iya tu bainewe de namelo ipammarui, makkunrai mi tu melo. Tapahang ya? Iyana tu ampai makkeda tau panrita aja na mupasawai bainemu ko meko mabbaine. Pak de je tu nalekko laleng. De Pak Guru salaki. Aja tamacai di ibu-ibu. No? Apa iya tu makkunrai tennia hak milik. Iya tu ampai tennia muhrim. Tennia muhrim tu bainewe. Apa iya sange mahram dua sarakna. De naweddingi pubaine, de to naweddingi gauli. Anakta muhrim, tau matoatta muhrim, de nawedding pubaine, de to nawedding gauli. Iya bainewe, naipubaine naigauli ate. Itennia muhrim, aga pale hakkut tamlik, taullei yappunnai, hak pakai. Tennia hak milik. Hak Aja tersinggung. Ini pendapat Imam Asy-Syafi'i. Lau jelaskan cedde supaya tapahangi makkui. Niga yelli? Niga mangelli? Mahar harganya wanita. Iyanatu angke'na makkunrai mahar e. Jaji iyako ulaweng maharna, tapasoliri tu angke'na baineta. Oke? Iyako sandala Jepang, iya tomi tu angke'na. Pa engka siawita tau botting sandala Jepang maharna. Tau pakunrunna. Halo? Dewa kada salai, wedding sa, namo qul huwallahu mi bacani wedding to, tapi iyako mulle melli HP Android, nappa sandala Jepang molliangengngi bainemu na maka dodo. Engka makkiro? Ita gare. Nasaba aroanewe makkamaja mahar, makkunrai yaleng, berarti makkunrai yelli. Iyako engka gaga yelli, appunnai ga? Yappunnai, tapi iyaro gaga yellie nappunnaiki ga? De, terikat ni. Okko idi. Ite gare ayat, aga naseng Puang Allah, aga naseng. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna. Jolo-jolo aja jo tapatterru. Masna. Nikahilah wanita dua. Jadi, iyako aya'e metaccuri, iyako tudang bottingi, langsung dua makkunrai tapatudang. Tegere. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna. Dena ciddi, dua. Jadi, iyako engka tau botting na langsung dua makkunrai bainena, engkana makkokko to? Itani gare. Masna dua. Wa sulasa atau tellu, wa ruba atau eppa. Tapi iyako de mullei, fawahidah. Ciddi. Pertanyaanku, iya aya'e parenta tambai istri atau ikurangi? Perintah mengurangi istri, bukan menambah. Apa makkedai dua na? Atau tellu, atau eppa, iyako de mullei, ciddina. Makanya ayat ini menurut sebagian ulama tafsir, sebagian makkeda ayat ini turun meminta suami-suami mengurangi istrinya yang banyak. Nasaba iyaro ara'e engka 20 bainena, engka 23, engka 50. Maka turunlah ayat ini meminta untuk dua na. Iya ko kurang mupi musadding ko dua, tellu. Iya pale ko tellu, pagana eppana. Iyana tu eppa, po batasan. Engka to tambaiwi. Nasa dua. Tambah tellu. Siaga ni? Lima. Tambah eppa. Asera. Iyana tu ampai asera. Batasanna asera. Eka makkiro. Makkitu tafsere. Itu kan. Jadi, parenta mengurangi tapi napake te untuk tambai benena. Jadi, ini kajian agama. Aja no bela ladda lokoro, macai matu makkunrai. Iyana tu ampai, Pak, Nabitta, makkadaka onna, mega mo Nabi jaji. Kemudian, aganna Nabitta iperingati, Pak. Iya ko tau lino iperingati, amateangenna mitu. Tania ajajiangenna. Iya ko tuo mopi ulang tahungngi. Iya ko matei kematianna, tania ulang tahunna. Makanya engka yaseng haul. Iyaro haul e peringatan kematian. Tapi aganna Nabi te peringati, tania haulna, aganna pale ajajiangenna, itu pesan. Makkada iya tu Nabitta de namate. Tidak pernah mati untuk umatnya. Makkada mape nangka namate nangka kiburuna Nabitta. Jolo-jolo. Iyaro Nabitta dua. Engka Nuru Muhammad, engka Muhammad. Manusia biasa wafat, tapi Sayyidul Anbiya tidak. De to namatana iya ko saya ringankan, seringan mungkin jelaskan. Metodi sijawab tu. Depo bahasi mauli e. Makie, iyaro Nabitta, Pak, pammulangi ri hakikie. Alena paccappureng ri lahirengnge. Makanya Nabitta itanai kega wettu tancaji nabi, makkadai sebelum Adam diciptakan. Nabi Adam ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, diciptakan oleh Allah. Nappa okki lalenna suruga melo pubainei Hawa, agi surongi. Maharnya salawat kepada Nabi. Niga yolo kira-kira? Itu kira. Makkeda, "Wa, degaga dallelena itu, Ustaz." Dena dega dallelena, demi naruntu ite dallelena. Makkedai Puang Allah Ta'ala ku lalenna Korang malebbina, "Qad ja'akum minallahi nurun." Qad ja'akum, telah datang dari Tuhanmu, engkai napapole Puammu. Pole ri alena, qad ja'akum minallahi nurun, cahaya. itu belakangan. Yang pertama datang itu nurun. Niga namassu iyaro? Nurun Muhammad. Iyanatu massu'na Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama akhlaqtul makhluk." Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Iyanatu nakkeda, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungke-tungke sewwa-sewwae ina polokki hanurna Nabitta. Saya masuk sedikit supaya tapaham cedde. Iyaro Nabi Adam isuroi massalawa, tapi mapparotesi. Itu Nabi Adam tau acca, mapparotesi. Eh, malaika, engka gaji pe ipancaji yoloku. Magi je nangko salawaki? Makkedai engka Adam, naseng niga? Naseng Nurun Muhammad. Kada niga iyaro meka mitai. Nakkai pannina malaikat Jibril atas izin Allah, maka di situlah Nur Muhammad terpancar di bawah sayapnya malaikat. Napacuru ulunna Nabi Adam, de nulle mitai karena terangnya cahaya itu. Iyanaro napacuru ulunna, buta. Di dalam risalah itu buta matanya karena melihat nurnya. Buta. Aga pabburana? Ternyata isuroi pasitumpui duai kanuku indo limanna, nappa nabaca, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Kemudian dia usapkan, makkita, makkedai Nabitta, "Nigi-nigi baca iya paddoangengnge narekko iteppui asekku ku ilalenna bangnge, naimau yokko inge'na nappa nassepung okko matanna katellu, pura dena buta matanna nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Iyako ciaki makkacamata, iyanaro tapake. Tapalamo to? Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Makkeda wae dewa apala iya tu, Ustaz? Iyako de tapalai, iyatona ko majjenneki pale. Iyako majjenneki tajjulu mata aja tatutui matatta, tabukka, pabbura mate. Niakkangi. Iyako tapalani wae makkoe, taniakengi. Bacangi salawa laleng ati, nappa tabukka matatta tajjulu mate, pabbura mate. Iyako de tulle makkeda, "Wah, mapekka siatu mate, Ustaz." Iyako de mupatullei, pake yang ketiga. Iyako takko mangaji-ngajiki okko bolata, takko taruntu'i okko ilalenna korangnge, Samiun Basir. Tapalenna'i indo limatta lele wali, okkoro yase'na lapalengnge. Nappa tapatama ko kadangatta, nappa tassepung ko matatta. Akkatellu, sambil bersalawat. Nappa tapalliweng lokko paccappurenna. Doccilitta tatenra ittama. Iyako merrungngi tabacani la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. De nabuta iyatu tauwe, de tona mataru-taru nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. De naberubah iyatu duae. Abbarakka itu. Makkeda wae, jarang apa ya mangaji? Pake yang keempat. Laoki toko kacamata e mangukkuru, nappa tawaja. Dena ka bacana iyaro? Dui mani. Kemudian, iya ka salawa, iyanatu ampai iyatu salawa e, padduang rupa. Engka salawa tu salawa maddiolo, engka to salawa maddimonri. Dan akan datang, iyanatu ampai ko ki basara e ko maddioloi makkedai fi'il madi, bentuk lampau. Iya ko sekarang mudhari. Jadi makkedai tu lapalenna ko salawat fi'il madi bentuk lampau, sallallahu ala Muhammad. Makanya ko mabbarasanji tauwe nappa tokko mappatettong makkedai tu sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba iya nabere sellengi cahayana Nabitta. Paham? Jadi, iya ko engka tu tau makkeda, "Kega na salawat Nuru Muhammad, kega salawat rahasia?" Sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat mallahereng, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tattani Sayyidina. Aja takkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad. Iyatu la Muhammad maka ega. Bali bolata Muhammad to. Iyo poko makkedaki Sayyidina, manessa Nabitta. De nengka nalette ko makkedani Sayyidina, Allahumma sholli ala Sayyidina, Nabitta na iyatu. Iyo po makkedamo Allahumma sholli ala Muhammad, maka tega la Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Karim, Muhammad maneng muatu. Oke. Jadi, Agana intinna iya matu. Apa macawe ni wettu e. Makkuye. Jadi iyaro salawat e, iyatona tu ipake pasisumpungngi nurna Nabitta sibawa alewe. Apa engka matu itu Nabitta tamo kuidi cahayanami. Makkeda pekko carana, ega patu Nabitta? De. Alaki gare katong, aga katong bakoro. Bakoro kodi? Katong. Ayo, apa iya tu ko ku Sidrap degaga katong bakoro. Alaki gare katong. Tatari wae macinnong sibawa wae malucca. Keruh. Paggenna i lima macinnong, lima malucca. Ko tangessoi, tati lokko tangngana lapangengnge, ko tangessoi. Tacukuki gare matanna soe okkoro wae malucca. Engkaga? Engka satu tapi de napita. De namaladde, tapi loki gare ko macinnong. Pita. Lima katong, lima to matesso koro pita. Lima ga matesso? De, ciddimi. Tapi magi nengka lima pita? Nasaba pantulannya yang ada. Itulah dimaksud dengan cahaya dari Nurul Muhammad. Tapahami ko makkiro? Tapi de tu nulle mo bae ko mapettangi. Ko macarepa iye. Iyanatu makkeda paccingi atimmu, naubba iyatu tajangnge. Iyanatu ampai ko engka cammi, napenno bungka, Pak, namo tedong lalu yolona de to nirita. Dena manessa, tapi iya ko engka cammi mapaccing, namo bere-bere mi pita to. Iyanatu makkeda iya nengka tau makanja mapaccing atinna, sekecil apapun dia bisa tahan. Itu. Tareka na iya, tapi dia patterui, bahaya ko matterui. Jadi, iyanatu ampai pegaiwi salawatta, ko meloki sisumpung lokko Nabitta. Iya ko mappisauki massalawa, pettu to iyatu. Tapi iya ko massalawaki sisambussi. Makkeda, "Wede, apa maderri apa yallupai, Pak Ustaz? Maderri yallupai massalawa." Iyanatu ampai engka pattareka, makkeda iya ko jokkako, bacai Allah, ko makkaji taummu. Iya ko makkaji biomu, bacai Muhammad. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iya ko tudakko, iya ko mugettengi nappase'mu bacai Allah, iya ko mupassu'i bacai Muhammad. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala maddibola, Nabitta massu. Tapi de nirulle pake matteru iyaro. To, Pak, maderri yallupai, iya nengka na HP. Tididik, tididik. Nalukka taddenni. Jadi iya HP we ciddi toje lasa. No? Pak, mega metoni awita tau masalah kedo gara-gara HP. Engka tau matoa uruntu sere nasso, Pak. Matoa tongenni, Pak, namo isi bukunna lega to disiwali. Wih, mattitto mopi. Iye. Matoani. Iye. Ka tau malasa to iye. Idi makkunrai jagai aleta. Apa iyanatu ampai Nabitta yang maulukeng nasaba magi aje nengka nana itampu mopi namate ambo'na, 6 taung najajinna mate indo'na, nenena piarai 2 taung mate topa nenena. Iya ku idi Ogi makkeda tau cilaka haji. Gitu? Tau patula-tula haji. Magi nengka tau depa najaji namate ambo'na, 6 taung najaji namate indo'na, lette lokko nenena, mate topa nenena. Tapi de, Nabitta justru nassikedangi teme piarai. Tegere. Nappani tuwoi Nabitta ina japa ampena ara. Apa iya tu ara, apa biasa taumi na to makkeda tau, iya ko sipa'na setang loppo, setang malino. Iya tu Umar sebelum tama selleng, iya ko botoi, makkunrai mi nabotori. Nabotoreng, naseng kero tau mattampu e, mego missengngi anakna aroane atau de. Makkeda cidi, makkeda ya aroane, naseng ya makkunrai, elono mutikkengngi. De natajeng mesera uleng, ina nasesse iya bangku, wettanna nagettengngi anakna massu naseng aroane, iya pakala. Onro jana ampe nara ero biasa. Iyanaro wettu naipaturu Nabitta ro, tapi Nabitta ina okkui tengngana tau jae, tengngana masyarakat de gaga ade'na jaji, tapi de nalele-leleang. De. Yapo tu idi anakta iyana sigaro sibawa pakkandangnge makkandang toi. Tellungessomi makkandang botoni. Nati sigaro patotto manu'e mappabbittei. Duangngessomi mappabbitte, botoni iyatu. Makkuiha, ina naccori keadaangnge. Naiya Nabitta de, ina tette'i, magai, makkedai tau panritae. Itai ammulangenna, ambo'na Nabitta Abdullah, aroani maka tanre, ampe kedo madecenna, namalempu, siruntu Aminah, makkunrai matanre siri. Kita gare, aroani malempu siruntu makkunrai makanja, jajiangeng anak, toto memang toko masalah. Tapi tacobai gare bali, pasigilingengngi. Aroani pabbelleang, siruntu makkunrai jimpe. Jajiangeng anak, toto ko madeceng. Iyanatu nakkeda iyatu welarengnge mappabbati, iyatu tau matoa, indo ambo e tu engka tu genna madeceng. Iyanatu nakkeda haddesae, iya ko engka tau paboto anakna, de tu nateppa baca boto. Paling-paling pakkocci jolo itu. De nateppa tadde, pitu susung memang tu iyatu napangaruhi. Haddesa iyaro. Ketika engkau memperburuk akhlakmu, maja ampemu, pitu susung tu keturunanmu napengaruhi. Iyanatu nakkeda, iya ko meko mabbaine tangnga-tangngai tau matonna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko engka kaniki tuwo ko akkabbeangeng roppoe, maloppo satu tapi madenni itu buana. Jadi engka kammaha tau me mabbaine, kallolo me mabbaine nakanja'nani, apalagi kokkomi kamerae nita, maega tu kamera pabbelleang. Itai abbatirenna, abbatirenna. Makanya to mata riolo rumpu apinna risseng. Iyako namunri makkokkoe de' gaga yaseng. Ita toni aga. Ciddi mabbuta taru, ciddi mammali-mali, jangan memang tona. Tami masigi mappasiterru. Gitu kan? Mado, iti ini. Tapi engka carana. Ambo'na masalah, indo'na masalah, keluargana masalah. Pekki carana? Iyanatu nala tello tae ko mammaului. Iyatu telloe, ite gare, alaki gare tello iti e. Tabawai lokko manu'e nerrengi. Tello iti, tii lokko manu'e nerrengi. Iyako mabbebboi matu, mancaji manu ga? De, tette'i mancaji iti. Tapi iyaro matu ko mabbebboi manu'e ga naccori atau iti'e? Manu'e. Maknanya aga? Iyako engka anakmu na masalah kehidupanmu, bawai lao pesantrengnge na kiai merrengi. Apa naccori tu sipa'na kiainna, tania tau mataunna. Yo, idi yallagaini. Di macca panitia de napatetto bura. Iya. Makku itu sitongenna. Jadi itu ulama dulu matanre pahanna, ke madodo sikolana, tapi matanre pahanna. Yo pona monri matanre sikolana, tapi pahanna madodo. Poi sisala ladde. Iya ko to matanre sikolana na madodo pahanna, sininna najamai tauwe sala maneng. Bang itai nakkeda asyhadu, nassang asyhadu, asyhadu. Tapi de nalo massempajang. Gitu kan? Iya namanya. Kemudian aga keunikanna Nabitta. Saya sampai 1 jam lebih sedikit. Jadi makanya kalau pas jam 2 saya berhenti. 56. Apa meni menne? Makkuye. Aga keistimewaanna Nabitta, Pak Bu? Saat pertama tadi salawat. Iya nassalawat mo tauwe pasti lettu. Aja kita masela makkeda de nalettu salawatku. Tette lettu ko salawat. Tette lettu. Nappani nassalawatmo tauwe, tette illau doangeng okko malaeka'e. Nappani degaga wedding rubai nasib e majae kecuali salawat. Apa kampongnge na Madinah, onronna siseng lasae, pas natamai Nabitta, tadde maneng. Jadi, iyako engka tau malasa, suroi massalawa, namadising. Iyana engka tau masessa pakkalinonna, suroi massalawa, namasagena lalengnge nola. Iyana engka agaga turusu nacea selesai, suroi massalawa. Apa malaeka'e tu millau doangekko. Kegere. Iya nengka baine maka docai podang ada, bacangi salawa. Nengka lakkai paleppa-leppa, bacangi salawa. Iya nengka balu-balu cia tarala, bacangi salawa. Magai, nasaba malaeka'e millau doangengngi. Itu kare. Engka to tu salawa, de nasila datai makkareso nengka dalle'na pole. Nappa nia ko pole dalle'e pada wae bosie. Maponco motu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Itu. Tapalak moto? Alhamdulillah. Jadi, de tapalai sabarang. Jadi, ulangi. Jadi, salawat iya. Tapi iya ko de tulle baca iyaro makkeda, "We, mega tu Pak Ustaz." Iya tona pale ko arewengngi. Iya ko macella'ni matanna essoe, melo labu, cella matanna essoe, massalawani te ko masigi sekitar 7 menne. Bacai wasyamsi, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, sibawa qul a'udzu birabbin nas. Napaturungengngi dalle Puang Allah Ta'ala seperti air hujan dari langit. Iyanaro sisambungmi iyatu wal laili sibawa wasyams. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ribaca. Tapi iya ko ciddi mi tabaca, wal laili mi bawang, itu diberikan kecerdasan di segala arah. Jadi ko meri ibukkara paddissengenna tauwe, suro baca itu ko melabu matanna essoe. Nengka anakta massikola meloki ko macce, suro baca itu. Iya ko de tulle makkeda, "Wah, rutin kappa tu, suro bani manre pejje." Iyana melo manre, tasuro manre pejje, messo i matu manre pejje cedde nappa minung. Macce iya tu. Iya to tu barakka'na pejje. Pasti dekkana Nabi Ibrahim. Iya nengka aroane manre pejje, itu tidak akan kena lemah syahwat. Itu gunana. Iya mi ko idi malemmani, sabbarani. Ko lebaranni. Makanya Nabi Ibrahim kan bersedekah itu untuk kita. Kemudian, salawat onna. Yang kedua, iya ko de tulle iyaro, bere sellengi banni Nabitta. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Apa iyatu ambo'na watakkalewe, iyanatu ko lino, indo ambo'ta. Tapi ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Iyatu ampai makkedaki, "Assalamu alaika ya Aba Barru." Iyanatu nakkeda, kega je ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe, iyanatu ko lino. Iyanatu nengka pendapat makkeda engka asenna ruwe. Kalau saya tidak sampai, belum sampai ke situ. Karena ilmu saya tidak sampai ke situ. Ulama yang sampai, wallahu a'lam. Jadi jangan salahkan, karena memang ada tingkatannya. Kuni monro. Kemudian yang terakhir penutup. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, aja lalo na de talai. Istilahku ya sederhana ladde. Makkada tabacangi Fatihah Nabitta, ko meki matinro. Ha? Bacangi Fatihah. Iyatu ampai suroki mabbaca Fatihah, kappa ko tome matinro. Ciceng untuk Nabitta, ciceng untuk muslim dan muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, ciceng untuk kedua tau matoae, ciceng untuk idi. Makanya kappa. Maka siapa baca Fatihah ko meki matinro? Ha? Fatihah kappa, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq katellu, Qul a'udzu birabbin nas katellu, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, kada jaku, ko pura iyaro, nappa tabaca la ilaha illallah kasiratu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, kemudian alhakumut takasur cicak, ha? Jadi de tabaca iyaro. Makunru tonga, ha? Jadi aga mi pe tabaca? Taroni. Yang penting engka. Apa iya tu ko to me matinro onronna naruwe melo yala. Iyanatu nakkada iya tu tinroe massilessureng iya mateangengnge. Amateangeng biccu asenna tinro. Makanya ko makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya mengaji kitab sama Imam Tasyafi 4 tahun. Siruntu ga gurutta Ambo Dalle siruntu Imam Tasyafi? De, secara jasadi. Tapi iya ko mannippi tauwe, Pak, tite gare. Mallau lisu lo Jakarta, na sitengnga jami matinro. Mabbicara topa na tatutu timunna, naita topa alena makkappala, na tatutu matanna. Mata aga napake, watakkale kega napake jokka, timu kega napake mabbicara, kapa ulu kega napake maringerrang, berarti engka alam isaliwenna alam watakkalewe lebih cepat dibanding jasad ini. Iyatu napake tau panritae. Makkeda de najaji tu Pak Ustaz, nawa-nawami, aja napale ka HP we. Iya ko engka tau okko Makkah lao umrah, appidio call ni gare. Magi nengka lettu okko na dega sambungenna. Massadda nappa mabbicara. Nasengkani okko menu okko ni makko manu. Napalastimi je, kacami. Na degaga kabalna sisambung, magi nengka lettu mabbicara. Tegere. Kalau eppang, saya mau singgah menziarahi gurutta. Paling tidak bacangi Fatihah nappaki millau barakka, Puang, talenga kasi barakka pada talengi ya gurutta. Itu namanya tawassul. Iyanaro tapigau okkoki guruna wallie, aja natalao makkeda, "Oh Puang, anu passalamaka, aja mokki iyanaku, aja musokangi appoku, aja." De nakkoa. Tollomi millau doangengngi, nappa millau doang to. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada-pada iye. Makanya botting parue isuro lo massiara kuburu. Tania tau sembarang. Walli apa malam kedua lo massiara kuburu jolo. Purana mappabbotting essoe, baja, laono massiara kuburu. Sebelum berhubungan, laoko massiara millau barakka ku Puang Allah Taala pada yalengngi iyaro. Makanja'ni ko, ko tullao.